Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble mae 3 dysgwr yn coginio pryd 3 chwrs i'w gilydd ag I minnau. Y dysgwyr y tro yma ydy Leo Garcia, sy'n ffisegydd meddygol, y medical physicist, Hywel Byfton, sy'n ddatblygydd meddalwedd, y software developer I gwmni ym Mryste, a Joella Price, sy'n nyrs gofal dwys, intensive care nurse. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen, the menu, I siopa am fwyd, 2 fangol mawr. ac I baratoi a choginio'r pryd I gyd yn Gymraeg. Dyn ni'n arbrofi. Arbrofi? Don't care. No, excellent. Well, apart from that.